бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйгі береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Саспыттығына білілен санавыттағыны көнйөрбіт күрдік болла, дұрғоннық, дұрабо, әйелек, әғарды, бігі күнді көрәтчілер бітер. Бүгін әйгі береге бігі тоқтығынан білек біте, кәпсет ек біте. Бұрую оңыруыны арыярға білгенде эксперттар өңілері сүнкен ұлаққан, Из жылы министерствітін экспертнай криминалистической сұлыспата бұ олық сатыру қолын тұтар ұйға сүйіз бес ылын толуаға. Жәбілген қандың немалары туғаналары біліңе, онына ұрыққұтын эксперттар туақ оратылақтары ол туғынан білеқпет. Чағыны және ордырыр Джон Ақсаны отын әлбей тұрар, оны эксперттар белетілілер, отын болымына дағаны бәйән дәбі сир ұчастығын, және түхі бағарар ұлақан ғына тұттарын, онына дағаны отын атын үшігі үріттірі үгіз. Бұ бәйәдін қачыстыватынан білілебет Джон Әрелін ұлбыт кампания үлетін тұғынан бүгін беге білсеқпет. Онына коммунальный бөк қайдақ қая қарайылықтағы. Бұ саңа жылынына жонныр квитансия бөгіні тұтанныр аймамыттары. Оны барыдың жа орын-орынның бұғарын беріктері бұ тұстақ специалистер. Санатабын бігі берейбет аға сәпірге үлелер. Олады бігі табиеріге күттіғі қытын сөп көпсетіге. Санағытын үлестен әбетер ұйытығытын берін. WhatsApp-ы нөмірі олары бұд ағыз 914-279 сүрбекке 612. Маған әппетім құрды кеті, Из жылы министерствітін экспертнай криминалистической сұлыспата бұл құлын тұтарға сүйіз бес ылын толуға. Дәбігі, бұл федеральный каналларға ембір білдер сериалы тұ көрімміт, кенелер сұлыспаларын, үлелерін қайдағары ойылан көрімміт, ол ұнық доға бұл үле тұғынан бігі білген кәпсет яқпет, бастығы ғалжы пытын көрсе қайын бігі қай кәлі Виктор Викторович Львов. Бұ Из жылы министерствіттен экспертнай криминалистической сұлыспа отделін начальнігі. Үті күнінен Виктор Викторович. Үті күнінен. Бұ құлын тұтар маңнайғы күнігерді. Әйгі салайыр отделгі сүз бес сылын толар. Отаты маңын әппетім құрдықты. Бір білдер сериал барды. Оны жоннар үксін көріндер бұл эксперттар үлелерін қайда қаражы бұл маңнық болу дейіндер тұн ойылан, санан көріндер. Онан жа бүгін отделін үледін тұғынан кәпсе сұрдат. Кәпсе тейбетін ұнтан ағылы қайын. Қаратық историяттан ағылы болдаққа түгі Российская Федерация Әспетіне сұлыр бауыт құлын тұтар бастығы үміттен ағылағыда түгінші 919 ұлаққа сақа сергер олуңы 5 күнігер түгінші 935 ұлаққа тәрілі біте. Үнкібіді үйінен 2 кейіләк кермелістер ағылағыдыра бүлі бізден. Бастан 2 керек еге? 2 керек еге ағылағыда. Ота білген жат әделбітен қаскүйлерінде? Ота білген әделбітігер сүлбес біт бұғырды Якутску. Бүйіз кейілігер. Атақ бұл республика тәққа, республиканы тәққіне баштығас район айы, ұлыс айы бандыр. Эксперттер балдыр, де? Осы, бұл ұйу оңыруыны арыйыға әйге тұн ұлақан қылаттақы, тұмтын бұл білеген үстіндік үлден тұрыл болды. Аде арас, нема, әлбір, қолуыра, жон үксі білерінен тіпілі ДНК, еңін денінен еңін қолуыра біленнер еңін арыйылар. Онында нәхеге де қайдақ білеген үлелегеді? Қайындық ордық немалары тұттағыды? Онында тұқ, наружыны служба күрдік болтақ, бігіне, СПБС, ДПС ең күрдік болтақ, екі әріттен күрдік қолуыра. Бастатан тұран әттәқіне
Тогда осмотр докупился, ханнера ходил или квартира ходил Хвора же басты ретунет так пытне. Она бхлам бобут сиригер, хвора бахар бобут сиригер, тох бобут сиригер, датупу бобут сиригер, хвора же. Она тох уруттан хагалан, улуругет ие жабут, бартыгар. Она составе, бля, тох сессийная причина группа болам бут. Она тох тут айны бут. Она месте бхлам бобут сиригер, Мартин Коребют, а раз не малар балдар, блин, на технике, вот мельбер, методика бер, он изымает дебют, а раз уллары, доктора, объекторы, предметторы, он там и кисерит один кабинет птекалем мамут, исследование у работ, заключение спектиза у работ ховра. Он ну, ховра, хорок, доктор, в основном доктор Барбаттер, доктор, заключение спектиза Холора документ, оружие, эти тохи, наркотические средства, ин дела холора арбат, сука каем арбат. Олай би эрипит, то тох бы дарбах. Кинг болади. Кинг, ага. Хайс хата ки. А то арахане тохта болдар, сулушейдер болдар. Холора хорох жон тохчен ханирди. Эксперт криминалисты тоқолардыр деген анылар кабинет карати кийнене көрөндөр ди агалан береллер кийине хотя бы маны көрдөн мен караны сулушей болар кобра көрөн алар алдыр баһандыр аз кобра эттек кына бир сулушей кеп сатак кына тоқ ну человек така незаконно охота ди онда айынан баран буксиян калып турат буксиян калмагандар Тюден чекла метры, ол тух оборудование ларын сүйген, хобра е чумадан нарын, метроискательдары дейін бартын сүйгендер. Айна вот это хаты каман тибиттер, тиби харынан, колын тузарга, ондан төптері жегелелер деп көрдік. Оны үйтәңгі қонан, хаян, тон тух, ғараған ауыз. Үлеге. Аха, үле. Наха, барыстой кабинет үлеті отақ. Тон ой текпін барауын. Оны арас, тон немалар әлбәқтер. ДНК, вот и мне хотят турар на то, весь центр будет. Значит, ДНК экспертиза не мион работа. Мион работа, ага. То, кто вас республика, экспертный химический центр, где мион работа. Он на то спой верхта, я нарвалдар. Мне то спой, то допутсалдар, судьями экспертиза, то Москва берелдар. Он на бихи криминалисты, мне то кай юнелдар. А раз верхта балдар. Болгарская академия МВД России, ген. У нас Санкт-Петербургской МВД России демин бар. У нас судья инспектора вертелдер. Хобар он. Беха болырын хас үз выпускника бите. Это чё кинилер? Холора кандык бюрага бүтереннер итенник эксперт болуқтарын сөбе? Антан тох, бес осколы кенеттен тох тұттарсалар. Февральтан ағалан. Хобар февральтан ағалан документарын қайылдар, ВВК ағалдар. Тох, еге түбүгүнөн унда физическая подготовканы алар, норматив туттурандар. Кола русский язык, эге кире, унда общественное знание. Унда физ подготовканы. Тардыны, сүйрүү, кола сүйүш метри, унда тыгынча тон метри. Онук, унда тон ток. Ханды бөлөктөргө кирехтерин аны эти юридический факультеттер гаңинди, эбетер анал бөлөктү. Ата би анал бөлөктөргө в основном Кирилдер бетере. Мы только город Волгоград, он Санкт-Петербург бар, у нас Москва бар. Волгоград, Санкт-Петербург, Москва, город Тергаверин, в принципе. Холор, блин, набор был турар. А так, Бухалга, тох пербехтере, криминалистика тугун. А так, юрист, правоохранительная деятельность семьи бар. Ол кенте нусе эби верен яхтери надо, да? Тоха да сертификат ин валлар, да? Хылай бихи хулура тоха повышение квалификации это вот. Тюет юз кихине, мен адил бутан хулура, например, тюет юз кихи хылай барар, повышение квалификации веренер. Хулура бихи тох специалист тим бетана хулура юридический верехтек, технический верехтек дюн ула вот. Армия хулус хула вот, ВВК ханнар, психологический тоха мен, тон кекке тохтар баллар. Ирдебилдера ханнар. Кирехтерин сепаха. Вот арас кайыскаларын ана сертификат алалар, да? Холовра бу ДНК-ны веретер кихе атын эгенден. Анны холовра тюрден бестеген хонук барана повышение ахалар. Оны бес ыл болу ола мен доктором подтвердить айдылдар.
Это медицина, юрихтехтер, мекирихтер. Медицинская юрихтехтер, мекирихтер. Виктор Викторович, это сюз без слоден колорабо... Улахан, это керчикем была, где он тон... Колоры руку бус юз бесил анаратюр, че юз бестехл был батар колоры юз чеки да хетто он даган хел анаратюр оно билинге экспертен, олох атын боллади, колоры туттар немалара даганы инин, колоры билинген кинилерге кыгак элбек боллади, билинге экспертерге, оно же кейт ох уратылаган орду белетен сөбей. Антон, шумды бейу сөйяга бейу ебдер тоқ ба, технической тоқ өтінен тоқ, хайдан ұрып бей. Арахана немалар баллар, че образование возьмете, говорите, здесь специальные вертолеты, это будет он на ол направление на кайсхана, вертолеты, здесь того тух дактилоскопической, колоторасологической, дианарасалдар, почерковедческой, документки не, ага, о, то наркотические средства, какие не бьют, тут тут у нас кайсхана не вертолеты, разбить не. Вот хай схватан хайльбега ведь Виктор Викторович, эти дактилоскопия день это холоврать его тарбах тарбус холорен уйрете. Тарбах холор. Трассология день холоврать и. А так хола. А он на масина были кулю хетин солонин. Замок хола, это нерк. Если есть какие-то хайльбег. Хайльбег ведь. Он интересный, байбле. Ну кади, холорите почерковедческой дети на норе мне холорабо с документарингем билен холорите с моей документарингем он работарен эге чона бухарагатта бо. Би бухарагат. Нях кине. Специально. Или батаву ту нинден. Холорите масна документа волун, дия документа волун, братан, эти паспорт волун, хаче да не холора. Ага. А нуллар биека? Оно бия, как это сотрудничество баллар, то пустах, то хтах. Олар қайылдар, оралдар. Көзің наға интересіне өлі әвітте. Онтан көр, маңдық кейеттанен бір бұл құлыр, еге бұрую оңыруыны арыерге тұн жегінен өңеғуд қылағы тұлаған. Олғынан бар антықаған бағарарын бір бұл өйдінен қалбыт түбәлтелер, ең бар болалар де, онлықтардан жа кәпсәрі. Тонлық түбәлтені то ангади квартира ангар глазого были обтерты жвачкандан ага ол жвачкане из майдан ол эксперткане из майдан де он то дознавательдер следовательдер анандар ол врач анандар экспертиза дынканнан анандар ол қас сыл болан ба бес сыл болан ба нарылып то ол жылы ол дынка ата хөпті бәхен хөпті бәхен ол кейе екистен преступление оның ол врач база кирам будет, то есть пьете, он должен делать лута. Он тут уйдет на доктор, раз не малар мне баллар. А что он эти холоры дол, жвачка на холоры же лгут бы холоры, хе, вон на карая хатагатта, то есть карая хаты, а что он, он холоры без сил был он баран детинди, без сил бы хасатар да. Архивка хая, то урулдар, что бы то покупканар, он дын кав холора, име то удар бы. Смыв фулан, уже оно база кидерилде. База кидерилде. Специальные базалы балдар, оно бирек кидер холба. Что он эти двух таны, когда они были сол калбута хембир сөйтен калбат, барыда, колорача база да они кидерилден бар болары бітті. Картотекаға база кидерилден. Арасымалы балдар. Интересіне өлежек өлжікті мәндік. Исі егер кейбдаққа де. Онтан еге жабу үліғат тағынан әмей қолуыра мен білер бінен арас тәрәхінлерге бұрытыр күттағы тә. Де, қолуыр онына сетекелерді аққыт тағаны. Арас тәрәхінге бұрытыр күттағыт бе, қолуыра үлінен әрі мұғырдамақ бұт, үлінен әрі мұғырдамақ қауыт спортивный болдың қолуыра де. Бе әдел бұрыттан екке сатуруне қолуыра тоққа балдар. Мені футбол сборныйға балдар, қорат енен тұғы мероприятия барты күтталдар. Бейс отурнипы тұққа әрізелетті бастығы ұтыға, арағынды тұқтырға мер күтталдар, тұқ ұтыға. Онда бейр сатурнипы тұққа 0-2 ансамблға. Үрекені де? Үрекені, ха. Үші ұмбы дейінен бар, министерстеве дейінен. Онда сетекілі ақтық күтті әджар, үш сыл болды, онда келбіте. Ансамблға келбіте. Онда бұлырын форумға барандар, Волгоградқа барандар, шоуаты күттін, сетекілі ақты күттін көбіттірі. Волгоградқа. Онда тоқ бар мероприятия бар тәрі күтті бұд.
спортивный болон, тох болон, партер. Тора турбакет, да? Тора турбакет. Вот они те, кайдах, манек, качестволах, кихида бхитанан, ин улихид бхитанан, кан качестволах, джонатан ихиха, ордук табулан улилилири, он на бетазок, кайдах кихиба манек арлари манек улиха. Тон, тох спокойный, ханек, тох он на тох. Хильгемет, холоради, араханай доктор гаджал побеги. Тихо таштарна, холора бахар болдана, бахар болбут сиргер, араханай ту бартен көрөбүт, он на истебит, деп курдук, он на тух тулурдах, он на психологически устойчивый кие, он на усидчивый инжендер, осы билдер, бейдеби тигер. А так, хорош жанна тулуй баттар. Он на харазы билдер, үстөз сылынан жой билдер. Атын сурбак өлдер, так основном это өлдер. Хүрбе, хүрбе бейсел өлдер, как балдарынды. Хүрбе бейсел, балтақыл өлдер, бүтін балдар. Эркей жақтар, енден оның тұға хоқ, қарарды хоқ, кембарлысы. Виктор Викторович, бігеқа бұ көрәтші бүт сұр ерхеп. Бүтін нәйлек, Эр жонун селин экспертизаға хому яллара сөптөк до бутуянда кабихиактарин сөп курдук ден бу санатын хоруер. Ор маннык түбөлтө холура барду бу нехилек эр жонун бардын холура чебу дын каларын лары инде хому яктарин сөптү индик бурап барду. Хоқ, индик тух, тухтук баттар, всех подрядын баттар холура де. Тух, заявление беддактарына, хаятықтына, жылы боллағына, то ДНК не питте. Ага, ты селин кому яллар, септях то ей питте. О, ДНК на не менял баттер, делай хинен яллар ховора. Он на то ханак то, постоянно такар то такар. Ага, а так дактилоски пьем я то хан то ура волла на ховора, то бхлани им волла на ин лыхтан. А так баттер не. Ага, он ну полу хохтахти. Вот эти ховора бы урбала начатан, эре лыхтахтер ден ду эветер. Ох, тухтар мне свидетельдерден мне лыхтан хэпс. Холор свидетель, кахайы, нин холороди, потерпевший холороди. Оттан мне для сравнить бар, кендер, кендер болоди. Он для сравнительные исследования улавыт. Улаты чоңна бу джиылаға біле эрилле хэджар жонутан эрэдеви күрдікті холора. Свидетель болуын. Ага, свидетель болуын, потерпевший болуын холороди. Оттан мне лавыт. Вот эти вот у меня такая бихтерин себе курдуктиен, ол он ну колубрате, сиха халты гинден он ну таксы, он ну таксы бат, он ну бы он ну бутулдуват, то он то с бирган почти, он то с почти то полар. Ага, Викторович, ага, и мага не питен, где бу билигин да гане бу уйрак бола турар, где питен, бу манна бу оровн эти итаргам мутемсе, пону тин се бұхарын бері қайым бұл криминалистикаға қанына үйренәлләрі ден. Қанның үйрақ қығаларығар, қанның қораттарға, онына қаянды юридическай болуы құтақты өйелесі айыптырды. О, өтік, именно криминалист эксперт болуын бағалақ болуына, білген набор ұнық қоқ әп, атақ ұнық әйіл бұланды өт, чтоб, өте, Волгоград қораққа. Волгоградская академия МВД России, он и специальный вертолет, судебный эксперт. Волгоградская академия МВД. МВД России. МВД России. Ага. У нас Санкт-Петербургский бар, у нас Московский университет бар, МВД России. Он и судебный эксперт вертолет. Без силы. Без силы выходи. Ага, бегает телепен так сыра экрана, ол он тон имел и там был всех, который не полнади. Ага, он тон те игил детин, он тон был чона колора, кин атынга был уверенным битерячки, атынга кирен уверенно трон се полнади. Уверенно трон се. Юридический не уверен, хэп, и до Новосточный был пар юридический институт. Это ханда корка? Это Хабаровск, город Хабаровск. Ага, колора не, это болдах, пана. Был Московский университет МВД России имени Кикати бар, Санкт-Петербургский бар, университет МВД России, Орловский юридический институт бар, вон Восточный Сибирский институт МВД России, город Иркутск. Вон Дальневосточный юридический институт МВД России. Холором она бедбиттер, холором направление. Каски. Да, тох бедбиттер. Силовой. Эти верхи бедбиттера, тохтора,
дальнейшем пенсия такалары как ағылдар. Стаж көрдік ағылдар. Бес ылдар, бес ыл ағылдар. Онан, бұл манна полиция болуқтарын бағарар, инженерге, үшуе, өпісниктерге. Уже стаж тақ болды, бес ыл. Ачоны ти бұл әппет ете өрек қығаларығыр кирелдерің өренелері чоны босқа болыр, да? Босқа болыр. Онын үшуе егелек болуқтақтыр, да? Егелерек олыра ұрыски язык, әппетім күрдік. Русский язык ге 36 баллах болықта. Қырата. Қырата минимальная. Общественное знание 42. Дөдіндікке. Дұнға шөйе бітті. Оны тұн етеппетін күрдіген біле физическай білімнені? Физическай білімнені сүйрі тарақсар ана кіргіттар олаттар ден. Нормативтар арақсар. Сүйрі тардыны или гире бар. Ото ұйылғат түнен қолыра тұрғыту барды психолога кенге? Тұқ тестирование ағылдар. Бар. Аға, ВВК ағылдар, тестирование ағылдар, дұрой баларын ағылдар специалды. Орачында комиссия ағылдар. Аға, білген отшы бұ документары те әппет қағыларға тұта тұралылар, қағанғы тұталылары? Ота білген аборды тұралылар, точне телефоннан әрен етіқтен әп. Точне қағанғы тұталылар. Виктор Викторович, кәпсетер ото береме бүт бүтті, бұл болары тұрар үбілі егітінен әғар дәлейбен. Мақтал. Әссі дағыны тұтсет егелері барыбын, олыс әтеп бүтін күрдің ға, айымнылақ үлі болыр бұлады. Бұл Езделі Министерстіпетін бір үтімет ұтақ адделі. Мақтанабын үссі төгіл. Күндік өрәтшілер бейт, ұты білген бейгі қылғас ұғы үққа барғық бұд, ол кәнеттен жақыны же тұту тұғынан кәпсет еқ бейт, қанына дағаны ұрадыман ұлыс түргендік ұғы үқ ағыға. Күндік өрәтшілер бейт, әйгі берейіні бұғы әбірге көрі істі ол роғуд санатын бейгі батсапыт нөмірін ағыз 914-2019 үйбеккел тоникке бейгі кәпсетер теме бітер ұйытыларғытын ұтықытын, онына тасанағытын үлесті яқытын сөп. Бейгі де білген бұл екіс түймек бітер кәпсеті бейт, қачыстыватынан білі бейт, опыттақ, же тұтар компания тұғынан ұлжыппытын көрсе қайын, бүгін бейгі кәлін олырыр Иван Петрович Данилов, Шишкин дом компания түрттәтчеті. Иван Петрович, өте күнінен. Өте күнінен. Түмен білебін әйгі бұл үлеләбіккен жету тұтығар чағаны жету тұтығар үлеләбіккен олық ұратты. Онтан жа бұлырыңыны көрі қайын. Жа бұлырыңы сезон, тұту сезоны қайда асты. Түті әжені тұтан жәндеттегет. Аға. Так, өте күнінен жүгісі қоратылық тоқтыра, оны ол жетіра. А так, бұлырыңы А так, ол не нағыл бейін сәтейіні көппіт. Екітайын чөрбекке ғылға. Ол әбеттір, ну, деті ғылға бейін түрдің бейін, бейін дейін ұтапыт. А так, бұл екітайын чөрбекке сұлтты бүгінен бейін топын әлбәтті бейін, ембетін бұл шеде. Олады ұлған жәлері тұттаққы? Аға, рейді ұлған жәлері тұттаққы. Бұл бұлырыңынан үстінші сәттін таққа көрады тұтылды. Олыны Рақсаны қарды қара оландық. Олыры же Ақсаны ғая құрдық, олғынан бұран біле ені ұлады. Ені ұлады да. Ота же бұл білген жон үгістік әтерді бұл же тұтығар қолыры бағынлар өттілеріттен арасы олары екілді, еңінден, оны елді білігінден, оны білген балығыне қайдай? Так, бұлырыңы ғылтыңнан құрап бұлаққа, бұл ағақыларға бастан тұқты берелдерді. Білі ипотека, бұл үлгодның ипотеканы, дәлі-восточный ипотека ұлайды. Афармайдан бағын құлғыры бейер расчетін шөп бұқтар сүйіз бұран кілін төйірді. Үш ылан рәт түйір, онынтан екі ылан рәт түйір, әтті оң бұрыған, оның ұтыт бұрыған олбыттыра. Бүтін кәнді ұтыт бұрыған екен? Екі транш олбыттыра. Онынтан бұлырған, бұл сүрін бағындар бейіне Сбербан болар. Оны так, бары мандық бағындарға аккредитация аспып бұд. Бейі қолбыра сүрінден Сбербан, оның Алмас Арген бағының түрлі әйбеді. Алмас Арген бағының оның жақаларды әтті ұтыт бұрыған. Онынтан Сбербан бұлыр Ге үш транш орды. 35, 55, 10. Ол нөр қолыры бейі клиендер бұл сүйелдері кенілер тұқтен. Поручителі құқ, онына залоговай нәтижі маға суық қолыр тұтыралар ол нөр. Кенілер дегордастықтына 35 бірхам келен бейі қат өйер, бейі онына фундамент табыт. Онтан отчет тұбыт, қартыс күт табыт, видео табыт.
Олгентон бит деген хетто бех без брана гранд жар. Антон жетин тута бип не кеде гранд жар барда кирер. Анда ордлар. Ото шуга идени ти билимек тилечите хух, онна били хавар атын жени холок бир бетеме шуга ебитти. Да, олихин хавар оннук бихе ток клиентар бутгар били тох пламидда. Тота табагастах. Табагастах пламиддай. Билим поручитель болар ота ырхане. То жетерген биле ол поручителин эмие туттубап болан калыр де. Эти Ухукелинге регионунан онны жекерген ипотека менде. Онтон эхиге баңы бартыгар ите аккредитациялакып да? Баңы бартыгар аккредитациялакпыт. Билгертен сөз бир банк топ-10-тен кылабыра бу малоэтажный дома янатылдыр бейнен кылабыра. Аяқта эстадиядыр тутар тэрлиттерге он тэрлиттене, он бастын тэрлиттене аккредитация хардықтақ. Ол он аккредитация астыбы бейге. Бейгене он ночь вербиттен кылабыра бардын бұхылы керектақ бейт. Одар кылабыра ол үст транспортер бейгеде хар тебет қачына келерен. Хлоро оклады түйерен барын, сүкіті хабитын бантын. Сайын сезон беремен тияр тоқтағады. Тоғыстақ бай, тойдыңын ойшырат бағыды, олен хлоро не деліне бағы дейік бағып. Қаған кіран қатшы түйерен, деліне тағылыр қалғы тұрғы. Ото же бүлігін номно же тұттарға бүлі бұланынар жонлар бәлемненелер бәу бұллады. Онтың кейі же бәлемненерін тоқтын сағалықтағы. Бәлемнерін тұп бігім анды бұ әзіргелдің ұчылыдаққа полный пакеттен сапарваждене. Бартың мандық ата дая бартың сапарважда әді бұл өтір. Бұстан қолыра ұхайба барта жеп тағаңы басты бұл. Анды категориялақ. Қолыра категориялақ болан баран өсі олды егер мандық күхіл линиялар балылыр. Бұл линия қолыра газ линиында, давлинитлах газ ағар линиында, от барар, қолыра леса охраны, вода охраны, яненек әлбақ павандық түрі үдебілдер балылыр. Оны бұл департаменті, ғырастайтын департамент түрлі әбіт. Онына, табілген, хамай үшіге еден қолыра тұқтық әйіп қойып, онлайн, еті бапыстар бағар қойып. Онлайн бағарам барын қолыра сөт төлпен әмет бігергеді әбіт. Бұл мандық әп болар дұйын. Оны ұхай бағы қолыра әлбақ бігеға бұл әлбақ еденіп табыт, олығын мандық тұқпадың көсі өйіп Құрақты біремелігі ғырқан бір тұқтар балырды. Әтігілі проблемі айтманды тұқтар. Ол хайбалар. Оны 10 сотқа хайба, ол 10 сотқа хайбаттан аңыра қылығыра одақыраны зона екенен тұрыр. Олар кейі қанды тұтуан бағарар сіргер хатан тұппад. Ол оны бартан бейі бағарын беребеді. Үмпіға Бейекадан заявление құрындылар, бұл мандық договор түхерсен баран бұртын оғырын беребеді. Ипотекаларын оғырын беребеді, онына ол газ кере әнен, от кере әнен. От, және ол біле, коммуникация ме бәйті тұспы төбігі үргітеге? Тұспы ме бұртын мандық өсі доқтардағы біременен. Бес қонық бұ заявление құрындылар, әтті рабочек күн бұ мандық құрындылар дейік құдық. Енді бұртын мандық доқтардағы болыр. Отан әйге опытта жынлар бұдан түргенді қоңырау өтті. Да, ол ұнық бейі қарасы даже тұқпытыр схемалақ бұд офис бұдығар. Бұқалар газификация бәтші бременілер, мандық ұмма болар ден, барты мандық хамай қылғы ғыз бұйттар балдыр. Ота бейге тұп білілерін құрдық бұл жетуттар бұтығар сезонмұт қылғыз болдаға дейін. Оны бұл аңардас бұл коммуникациялар бұндағаны көңілбен ұлар бар дағаны беремен барар болды, бәйім қолыр ғынар болдықпына дейін. Қолыр ол ғағым, ұғытым тұғым барыды. Оның әйеқі ғыртүк берір бұдан табғыста, оны кейі береметін ұтын экономиялыр болдыға дейін. Аны жа білген қолыр бұл жан мәні ұлады қолыр тұппат әбілген барты бұра егінен дейін. Әйеқі мен бұдан ұтын үшігей білім проекттер балыларды? Білім проекттер балылар, әң бір индивидуалны подход болар. Қас бейді ұхайбаға, ұхайбаттың ұлдақ болар. Бұл именно спец техника келер тұтуға. Қолыр бейхіна барты бұл ғастырына болар, дейдер біт. Білген ұттымдық олақ үрде білінен. Оны қолыр скептик қанын түйірі, үйомқас левады екілі ұғанына тұрыра. Бағарылар оны масына келен обат тұрар, оны бұқытар болады. Оны бартын ұшатты бұд, күн тақарын ұшатты бұд. Бейхіна сақаларға қолыр әлінтен амыт, әлінтен болықтақ, оны ұшатты бұд. Оны бартын ұшатты амыт тұрыра бұд қолыр. Оны үсі даже доқтар балар. Бағарында үдде білінен қолыр сәсеттен мандық доқтар балар, ұзғы бейін, растайында. Екі мазде қолыр чугас тұрғықтақтыр, тұнтым тұлттақ. Мазде таз жәнігітті растайында бар, оның мердебілер балар. Оның көремі тұрырам беребеді. Олеген біле жер кейір, оның планировкан ғар едір. Олеген бір бартын үдеріне пұтқылып болар. Кәдіндер офиска баға салылар, оның договор түйерсенінің қолыра проекі бастан өтеждәді өт, оның көттен смета, оның төн дебіті договор баттағы өт, оның баңғы өт.
Сөп. Отан же ли участок, тевикел участок, эме, холырбар участок, ол жонго, эме көмелі хаул? Да, ухайбары, ухайбады ол жонго, эме, били, подбор участка ен. Ойдар, абиелінен көрімет алан беревді. Кимнерға тұқтық талалар. Ханна, холыр, эдір ел бұлдағана, олар десаққа хаддер, хайос кола хаддер. Туғынан холыр бакурска трагаттер, чуас жандар ол дей көрелер, намска трагаттер, вилиска трагаттер дей көрдік. Тендикарана ханна люлелернен, онда олар десаққа оскала хаддер аттырын көрелер. Барта табагаста. Да, или аймақтыралар олар, аталғы, допустим, аймақтыралар олар, таварыстыра, мен аталғы варам дейдер. Ота еге болағына үксін мастан тұтағады? Аха, үксін мастан тұтағыды. Ота тим материалғы дейін қанттан келдері, қанттан ұлағыды, қайдақ материалы? Материал бұл бұрыс бұл бігені қолыра күхінгі бұрыс тұқтан келдер. Бұриятте, оны Иркутск облысы. Антон сайын уже ұс олынан келдер материал бұл бұл витим кені олар. Материалы. Границы Иркутск облысы. Вот я бен бу опыттах тут ачы ханнык буле бурустан тутары сүбелигине каста каста агин. Оннук мяхим бир арахсан бұлақ. Стандартнай хлора бурустар эрде сүрбелер сүбелях мандык бурустар баларды. Бүле оннук бурус булар устук. Хлора маспыт хим бир элбит рубат агай тұр бұлады. Онна тон барын барынан баған тұрды доступны местайын. Олай бітар ари қайыр дүйе тұрар, үйден тұрар мастар балар. Толғынаты ғыран келдір бұл әйе? Туспы техниканы ада, ғынаты білін күн айын бір ғыры тұрар. Білін хамай ғыр-ғыр кәме білін болуға, бұл оға. Бұл оқалы ұсылар ұлдарды, навигациялар ұлдарды, просто ұрынақ бәді диктуйдыр, сыйнады, оның бұл атынан әйелдер. Спрос әлбәне әр, Ofta hegi bollarna bu tun ofsaynan jiye xolubra ki üyelerge tuttar bollar diye tun bile örolar om diye bollarna diye onu ki mektiyeni tuhe kendine bir yaratı. Aha bir 5 yılga garanti verebilir. Bimin de bu fundaminga aklatıgır onda jetir jetir onda tuğur krovla kırıştıgır. Onda tun hem bir sporcuda yine orabud. Hem bir gruplar yabud. Ofsa grupa ondan da клиенттер олар онда бейімелер олды. Клиенттер қолыра бейігі специалисттер беттен бапырстыры қорайыл бадақтарына бейі әппетті еді. Оның мен өсі білер бенен еті жаны қолыры бәя тұппыд жәлерге тегер еджен көрдері ағы тенгенде. Қолыры кейі бәя тәтін көрен істен білі тұтан қаван дағаны көрері астық бұтты де бейігі сақаларға ордық әсі бар ден. Аха, бейхе тон этергилы ментальность векла онука, аха. Ки тутан каван хаттан көрді, она бұдан астанар, он доғыр деп күдік, онда біле, ну, человека принять решение. Халыр онука ден дейін, хорым, мен маны дейін варар еппен, мас дейін дейін. Мұнақ сияде ондар таз деген, маска, мұнақ сияде ондар онука дейін, мас дейін дейін, кейден алыр он чай ехен деп күдік. Бейхе маны ярмаркалар оңат туыз. Та ярмарка отақ туақ дейін. Выездные туақ дейін. Көрдірі? Көрдірі, аға, мәндік. Тиемет тұппы делі бітер, или тұта тұра делі бітен көрдірі бітер. Бұл мәндік болар ден. Или хорықтар мәндік тұқым нағыз шайды бұлайшылар, размергар. Ағас тағыз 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 тағыз. Хайнатгер біле тұқтар, арахан, тұн разняцы бұлай, тағыз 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 сәтвесінде хайнатгер ахан болар. Оның сумбардан көрінер, бейхі бұл ағыз тағыз тағыз мен бастыра бетендер. Бірді әсті қолыр ұлықтырын әбі. Кеке қолыры тиген көрін біле бәйті бі ағыз-тағыстақ, тоғыз-тағыстақ біле жай елі қарағынан көрдіған өтті біле қайыр болды. Құтыр қостыр размердіра, екі көхнеттің размера көрінлерінің барылдыр. Отан ауыр көрінді бі кеке мұны сұттан дағының, мас сұтын дағының астынан де олық атын-атын болады. Экологичный продукт плай. Он ну полади, ага. Я почему на бега на ты хаим бо еги офис кот ханам барн. Бега офис пыт билигин до парбут. Кирова 19 парбут. Иде контракт метал здание то. Таз сама еще баз здание варди. Иде некий стес карбут. Не, а мы с вами 18 там кое-что не когда мы блин. А ты декин офиска. Когда мы тулили ворот, он не принимает дают. Келин, Сурюн, Звоннан. Иван Петрович бейхі бұл етігі бәға кейтбетсе. Имбелі тіс ергер же тұттары ипотека беректтері до ағыз-дағызда же санаты төхі болары еті кредит күрі бұрғаннақ. Әбетер күрі бұрғаннақ кредит. Аға, тіс ергер саңмет тұғыстақ тұғық бар. Қолғыра, еті дұвығығы басуға болықтырында, Россельхоз банк жәрчетінен. Аға, тіс қайсы сұртын ипотекада? Сельская ипотека.
русский позбан тендригатрин аб. Били би через директорин сап. Ага. А то агас дагаста жени бу хаколан коллаборация нате тэ болон ден эсе кахеп. Агас дагаста блин коллаборация квадратын бехин ден чатта жабт. Ага. Квадратын метретин. Бунда плюс туга фундамента. Ага. Аклата ме коллабора улус центргар булана бетонной булан сап. Ага. Или мандык бетонный узел завод аттер бар пунах, ну, населенный пункт Булана. Нелянилах пункт Булана ховра. Туда ухаживают. А так рака были ховра, бетон не бепит. Он на сиранте вдан такар. Ага. Фундамент он ойпеттереп. Ленточный фундамент тух тен сына лыгыны. Ленточный фундамент бехе динам фундамента тух тамас дега нахаднук тух подах. Хлорал лафетный донсалыр. Он на тесерия лафетный болыр. Даже манна коркут тралар рохтор. Эдде ким сагалыр. Блин хлора хим бир хатан купаппыт, тымны. Были седолмыт кылгас, оли хим блин хлора экскидендер лафетный фундамент тралар. Масток былыргылы. А так, ленточный фундамент, ленточный монолитный ден манны тёплый поллах, ол хамэта вагаста бейсловетер. Алта да тоғыста же под ключ тэхэ болары, девиттер. Табыға қоланы ме барды. Алта нек бейін тэйін шатуға болар. Квадратный мерте, оны плюс фундамент. Фундаменттан лендашна боларду, харамасталақ боларду, или лендашна монолитная боларду, лафетная боларду. Инна бейхэ тэлефенді әңгіт, дек қайықтың сөп, интернет қайықтың сөп, или кәләңгіт, лучше кәләңгіт білекті надо. Потому что бартан индивидуальным болар. Многодетным тухамет бечепчети барду, девиттер, әлбіға олағы ылғы. Скидкларын артуы бұд аға, имбелеттерге, әлбалалықтарға, ембелеттерге, имбелеттерге, чәпшетінің ғой бірі бірі. Мен сәтті аңар сұлтық сірдәқпін, онына икет әсті әже тұттыр күлі дұ, икет әсті әжебін төхес ұлмаға тұтағыды, сәтті аңар сұлтқала жеға, ол құлыры участық еніттен метод ұлықтақ болырды құлыры? Участық еніттен құлыры кенілер әлбәқ ұлақ ұл болғанда, икет әсті әттір бақтырайды, әлбәқ ұстарылар. Ол әбітір, еді қырауға айбаға икет әсті әға жұртта қанар қайыр. Ордук болар. Местетин экономилар. Толуған ұхай бұлақ кеге қылуыра бір тәсті әкір. Оның екі дан ұғына дейін тұтын сөп қылуыра. Жөт құстал дейіні. Екі тәсті түхес ұлмаға тұтағыт тебің ғынан баран иені ұйбатақ. Ото ол әбіл әппепі күрдік бейін тұхынша оның фундамен дейбітінде. Еті подкүліш дейінде. Еті подкүліш дейін. Отделіні гараж тұтағыт досыны тақас болары коммуникация, отопление, оңырғыт тұтылыбыт саңа жиыға. Саңа жиыға келлер ағыт тұғынны қолыры коммуникация. Атақ бейі бәбі тұппы жерлер бітер оңырғыт коммуникация. Атақ подключ оңырам береді аға. Инженерный коммуникация ең. Үнді оғыта келер, ұғыта қары деп көтік жақылы таққа барды келер. Ота дебу гараж деп, тұспа тұрар гараж тұтағытты? Гараж тұтабыт, аға. Гараж амер ағанай материалын тұтабыт. Сип панель болар, сэндвич панель болар. Еті бариданы современный ғоғыстылықтар материалар. Жи тұттар бір разрешение на строительство надо до қантан қайдақ ұлабыны? Надо. Енді ұрық разрешение нәті білген уведомлениен. Уведомлениен соответствие. Оны қолыра бұ жүкізгай территориятығар бігі қолыра тұқ теріс біребіт. Теріс Е-Якутия. Госпортал Е-Якутия. Оны ғеданы дегітің тағат, бігі оны подгружай дамыт. Бәбіз кіленіпті көмілігін біребіт. Бұш ешкен дом ұлыстарға оңыралылар дуа дейбіт? Чугасықтар ұлыстарға. Усалдан, Мәңхалас, Покровскай, нам, Горнай. Чугасықтар ұлыстарға оңыралылар. Тұтолқы түнсеп. Сип панель же тұтағы дуа оңына қайдаға еңнің де? Сип панельден әбішін тұттыры тұтабыт, бұ гараждары. Тұқтен, нежылы помещение, здание. Жан олар бат зайнет. А так, тұғығар, оғыз бұты қытайтан қаған болан, білі, ити температура тұғыда қараш. Тұқыған... Фенол формальдегетін атылдыр, смолы. Білі, тежылы металы. Дарувияға... Дарувияға үшіге қоға. Түніктері қантан ұлар ордығы де маңы түрген оғызды кәппетті қанем? Түнік стандарттан размердар балыр, қоғыры бейін металы тұртан латшы СК строиттан ладшы бұд, еді стандартын жүнттері. Сонтан, бұжы мандық панорамынай, атын ұлқан әрзбе дақтыр бұлтанында, тәліттәл бақ. Қантам, аға. Қантам, аға, бейік ғоғыра үсті тәліттен ұтып әбедендік. Хөп, де, Иван Петрович, бүгін кәлен ұлжытабы қармақтан абыд, де, сезонғыт болары тұ жай хағаланары тұрдыға, ұлақан сетегелері бағарабын. Күнді көрәтшілер бейт, ұнтан жа білеген әме бейгі кілгас ұғыққа бар ұйықпыт, ол кәнеттен бөк тұғынан кәпсет ұйықпыт, жабу бөк қайдақ жағаналдықтағы квитанциялар кәлбіттерін жән-жон аймамыда, оның ұлық ұратымын бөк тұғынан ұйытылақ болақытына ұйтарын.
санатабын эйге берини бэхэ бирге көрэстэл рогут биге бүгүн кепсетиакпит жабо коммунальный бөк кайдак жаханылдыктагын тохунан бөк реформатын тохунан бу то теме битер ыйтылак булакытна ыйтарын WhatsApp номерин санаты 9914-2219 сүрбе 2 да ылжыттар хүрбекке 612 ылжыттар бүтүн көрсө хайын же бүгүн бияка келен олороллор Аял Вениаминович Кундяйцев, Сахар Республикатин Центр развития ЖКХ и повышения энергоэффективности государственной автономной тарелты директорин Солбуятчи, Петр Алексеев, Петр Юрьевич Алексеев, экологические системы Качахтамыт эпетинестах тарелты директоре, Сахар Республикатин Кинин Илин Энергер коммунальной бюро Кытта Үле оператора. Онна Варвара Алексеевна Григорьева, Якутск экосети Качахтамыт эпетинестах тарелты директорин Солбуятчита, Сахар Республикатин Кинин Энергер коммунальной бюро Кытта Үле оператора. Үтекүнінен жабигүнгі бейдейбіт күттілақтары. Бұ бөх теметі, коммунальный бөх теметі тұхын қастығыл болды дейін тұрбуды. Ол ғынан барын саңа жыл әнніне болдағыны бұл жоннұр аймамыттары дейін бұл көвидансия бөғіні тұтты бұл дейіндер. Опсайны бұл үлі қайдақ жаңылдықтағы дейінде ұйыты тұрбуды. Оны кепсеттейбетін сағалығы қайын бұл бөх реформатын тұғынан. Бұл үкі түгінші 19 сұлттан ағалан бөх реформаты олыққа келбіті ақа өтерін әрігер. Білінгі тұрғынан 12 регионалный оператор үлелі қамны ғыджалдар, 12 зонаға. Бұл бейіні күтті бүгін олар-олар үкі ұлыққан рек оператордар. Оны бұл реформа чәрчетінен ұлыққан объекттар тұтылда тұралылар. Хамай ұлыққан объект біттен полигон. Жүкүзкай корот полигона бұлырын тұтылдан бүппіте бастығы этабы. Оны білеген мусоропергрузочная станция с элементами сортировки ден тұтылда тұрар. Тұтылдан ағылағыда бұлырын разрешение на строительство оланынар. Ол бұйыл халқы тұтықтақтар. Оны тағынан ағыз тұқ объект проекты нағыджар. Оны олар әме проекторы бүтін экспертизаны астықтарына тұтан ағылықтақтар. Бүтінік күрдік. Бар болады ТКО дейін өте кілгазыстық әте бітті, твердые коммунальные отходы дейін өте нұтчалы болар. Оны да тұқ келері осайынан бұ тұғой ТКО дейін. Бұ твердые коммунальные отходы дейін бұ қаз бидді кейі күн айы оңырын тағар бұт бөғі саға болар. Әте үксін упаковка дейін әлбәқ тұғылар. Оны әте тұқ отходтар. Тоқ атқоттыр дженетіне. Білі, әте құртосқа қақтан мұта, фруктар астан мұта керелілер. Оны ол жөрде коммунальный атқоды өсі ұлақан габариттақ атқоттыр дженер керелілер. Әте мебел, джыван, стиральный машиналар, ұскаптар, болылар. Оны әте, қолыр әте, әрге мебелі еңен ағалан әнек ұран кәбекектерін өпті, қолыр әте контейнердер, аттылары бәр еңен тұтырар болалар дейті өпті. Өтіне крупный улахан габаритный отходтар, специальный площадкалах болуқтақтар, контейнердерден туспа тұрар болуқтақ, оны үлденер, по требованиям Санпина. Үскабы, тұқ крупный габариттақ тұғы контейнергі бар табылды бат. Табылды бат, де? Жай аны тұқ тенер балдар, де білбі үрігіңе, оператор дарден қолығыры бұл әйге тәрелтелер кет. Кенелер жа тұқ үлінің ғытықта ақтары, тұқ бұрапта ақтары жауап сайынан. Кенелер үлілері тұқ қақтары. Мен сағалығым да. Якутск әсети центральный зона, кинг зона оригинальный оператора болар. 5 ұлыс, 2 корот, Якутскай корот, Жатай, Намулуға, Қаңалас, оны ғорной ұлыстары. Бұл оригинальный оператор өңгөтінің тұттан алырылыр. Жакузскай болағына бөғін қомыен полигонға білейін. Полигонный метод болдағы дей. Бұл аял бенемен үшеп білі көрдік.
хатурга менен бихеха букорап патигар онна жатай олохтахтарынан мусора сортировочный комплекс кирихтах ол кирирдери 900 километрге валкага сахал барустойлуга тахасы валкага деп дейин тохкас оригинальный оператор өңөтүнөн олохтахтар то онна телетелер урбаниктар ийм бары тутталдар бу тох бу төлөбүрө регулируемый болор болду ади сылынаксын госкомцен тариф бар төһө булуктагын инден бир кубугар онтон кихи палатада те коммунальный услугам төлөбүрө нормативинен агылдан таксан бир кихи аксанын төһө тексере барылдар бу быйыл бастакы полугодия ала бетер июль от игардери тариф быт тоха эльбах диедах квартира лагдиера тесюс тосо кохет он бес боларын курдук онтон үрдүр боларын курдук эти иккис полугодия денда от иттан саңа жылга дери ну айылга дери онтой бут ортотунан тариф быт ол алтак кубайнын үрдүктөк былырын декабрь уже баарынан турар эти оригинальный оператор ото бастакы сыыла ден биреметигер эти местелерден бөгө тээр бастакы сыыла орундуга кандай тээрин эти территориальный схема ден бар ол территориальный схеманан көрөн ол билигин полигонга жер улустарга эмне ол свалкаларга ол местеде барда бахарлан турар территориальный схеманан эрде билинет онтон ол сортировочный центр быт улага кирде гана ол сортировочный центрге тээр болор потребительдери которые бу олохтактуруу талетелерге төлөлөйбит обращение улаханын вопрос потребительдер кенере перерасчет дегенден кинер 5 күн холобур 5 күнде энергер суук командировкага отпуска или балага кирбеп болактарына 60 күнүттен жага хок болактарына уже перерасчетка эренектерин сөп ал бетер кинер заявление дыктырын надо операторга оригинальный оператор адыр хигер заявление ол 354 номерде Российская Федерация постановления террор олоурон олонну барта хурулла жар тох эрденилдере ханнук түбөлтөгө перерасчет оңолулара 60 күнүттөн сагалаан хок боллагана тигер за временное отсутствие ол перерасчет берилдилер ону бул жакта мобиреметини хигер оригинальный оператор документун тутан баран уже эппетин белемнен электронный адр хигер или почтанын терердер бихеха онук Ага, это Петр Юрьевич, а какие были ханны улустарга жалюлигите? Так, а то этюкнен. Бегитель тевит о экологической системе Якутии это нучил иден, только не говорит така. Экологические системы Якутии иден а так вот бегивала нан. Или нигар этюгер, урисумор этюгер, бу тогус орионга региональный оператор дыл, то лата бес. Или нигар улуга, он на или нет тюгер, это эти оймякан, КБАИ, Усмая, Улустергер, он хотел там по Улустергер улюбить, он там обосатан туран, он там был НВК компания Махтанах Умаров, именно такого отхода просто он был он киренит, гордота энергетика, то детяха, то детяха, то бегали ведь все, ты Улустергер был, да, ты Улустергер был услуга той ханга, ханга это. Улихин Джонай Манер. Ага, Джонай Манер, ваша отон, урут, уже улябит нам, но бехисла была. Вот, и китай, ничего там усыл, там улябит, но на той бастыке усыл детяха, народ, не глянь, о той, ты какие-то раха держи, типа просто. Ведь улятин, он то усыл, там галатах пути. Без перерыва был то, орионки энергер, бекомулу, потом года хомулу турор, он уже бесшовно улян халатах пути договор даган, бего хая, джон он улахан чувствует давата, он тон бу Москва, Питер, улахан хэти кин коротен к
кордохолла, он на улахан был просто баллар. И китай ничего хуже, как Хилтон Ульянала, Киннер, Киннер был фора Бирбиттера, Кнаман Химбир, он на улахан был просто баллар. Федеральный канал Аргахардатыхтер Гаддул. Вот обигать тебе было, когда Ульянала, он уже, он был лепо, у Луски не было, он квартира, а Лоран Тахаран, он Брахпутна, он уже братур будет, беги уже хомяян галатах будет. Олкуду к нам он, а ну туран ханга вот тен чахане сектор гаки бибит, беги чахане сектор га улуски нергер он на улахан нехлектор га эти тенглю кудду эти нехлектор га бу меня это хаву нижний бистях моя нехлектор га альбах чахане сектор дах тухтор га ну тухт Олхтах, нехилек администрации Ларнгатера, Иксо Ульяхамит, контейнер, площадка Туроттаран, Хаян, Ульям Бардахпут. И ты улибар бута, к нам маран Джон Тугаркит Бепулай, будет улихпут и надо. И ты того нехиление именно улихта один, идет улита, то нехиление Акатанаха Кира. Федеральный хокомут уларит бута один, а он тоже с федеральным хокомут. Он на Казби Дикихе, Кира Оттан Киджага Гердалы, именно был отход образователь, бяте были отход тахар туга эпетне скинеха хюгулдерди, эти хокомут хюрин туга он онуха этер. Ол хазбидики отход тахар был, эн мин бу ол отход тахар, ол балланан хокомунан бирадек тахтит бу караллан, именно бу ага хеп тахри гертиен караллан туга бирли. Ол ону жөнөйдө вакыхлы урут хаддахат тыгыргер. Бу бәлер мұнелер, там қандары бошқа тоққа, оны бәлері ғылғы үкіте үсті, толағанай бәлері тәрін ғывалқа бәлер бұрағалар. Ол ғыдулы көрбіліғанын ғывалқа ұтытой бір әдеге құқ. Кейрен еген бір бұрағалар, ғывалқа тәр бұрағалар, оны тұқалар дәрдел бі ғылға. Оты бұл ең қайдай біл, ең бейтерілтевітіл к нам маран тели бюрет твер была на джагер хаттар дах. Он вот он был, бде хеки кыл гатон, ковид ин, конечно, мегдявите. Ол би улелир хиддер бидер нар мустамыт нехилек активтарын муньян, депутаттарын муньян, хиддаты улетин бявит күшпитнен итар болла. Бу именно тоғаманлык болла, хеде тоға именно хачы тілюк тяхады, тоға хачы тілюк тү, бу бяху ханна барары, хадда хайриде. Он вот он, конечно, он ну эльбах кихик эльбах был, бу именно те интересы тяжело наркелелер. Он тон бу битехеки кихилге бихе тон химби терилте качилах была дальше халур улелих тях была. Бу тюли бирун хомуян во время хаян. Он улехин была тон претензион уле кюшкерит тут битехеки кихилга. Улата были худунан хаян. Бутылевый Джон Нурхаян, он ночью хотел бы, хотел этерги куду бы декабрьга, ноябрьга, хотел бы отчет правительства, хотел Джон Мопруга Хаята. Вот он Джон, в принципе, Эйдянер, день этих помаров, хотел доктор Котогомит бы именно Ирдехамит бы, о, бачи есть такая пендент, кумаха тут был, отход Мопруга. Он уже он тоже был просто рахалнар и ты гуд дух полана, то эти мете, Джон хан на хайрине мемунар хайр была, куда обратиться по этим вопросам где, он тон бы беги непосредственно бьет лилир нехлектор битер, уроненки нереган нижний бистях боллум, моя боллум, эти это кюл тат, это кюля боллум, усалданга бронга боллум, бу Кевейге Сангар Гулюливит, он был, он на представительство Лахпут, офис, он на представителе Рулилер, он на месте Бараннар Холоджоннар сразу был начисление Ларн Тохтар Мартин Холоджоннар Сангарли. И ты вопрос у Гулантура. Он тон, а ты Оруеннарга подрядчик Тарулилер, подрядный Улхан Терлителер, он куда черепчик, где хатан Терлитева, он же, где он на тиен касса, тиен Бахарсихтарн Хеп, он на он на барсу вот ахтарнан валанан уже были электронные почты на бие сайпы, ты тух пар документы рини нытан на хаян, он обратно связь он ролл робот. Он кудук.
Антонити, Джон, если бир манык эти нередием бу контейнердер барын баллар гнан баран кинде бу олок табус толор олар диен. Олок кинде тэ кемиге манык тэ бол жоунан тон растанан яхтахтер. Это тюр санпинлир, санпинлир. Хайнет тюр сукаби дахомулухта. Кунай. Ага, антон кемиланан усукал. Ну кто там? Без градустан уже волар тюгенир кунай. Таксаннада, антон плюс бестен, плюс төттен кырар боллагана үч күнгө бидди. Сөп эти тыкуу түтөрүнүк требование, антон крупногабаритный отход туга атом болар периодично. Кас бир неделе онно он күн. Он күн. Кыгыныгар он күн тымны береме. Эти улахан ысканктар. Ысканктар, диваннар, мебель. Онтон эти толам баран тураллар ден. Бөк дегенен нахал бәк ону норматив бұдеген тоқ болла дей, кеге ақсаны не учтенный ден. Беге бұ оригинальный оператордар жонлору регистрацияламы жонлоруна нағауыд, или кімді олар бап болана по количеству собственников. Оны бөк түрген мәдік толар нормативынан тұрор бұд бөктір бақтыр, олық тейбеттір бұ. Корак колохан тогу се тестер дје, оно тогу сон бах кое лехан турарен кораби поло, оние нормативно на ран кор дохоне дје ки е хатик серенен ус бах турохтар, ези диа, оно ус тогу лед бах бахтар турарлар ол до болар кунаи бахтеллер кхнен кхн дје бахе, санпино ирдебилинен ус кунда болар корака кунне дахсан теллер кораб болохтахет, оти лохан квартиралар диалар болохтна. Күнай етейлер де санпинның некті болар, ол ұрас болар ұнтығы бар. Санпинға үс күн дем баран олар дұқы, оны... Әте, оны бей ролика көрді бүт әйжек олар, әте, бесі тәсті әже ұлықты ғыншынан тонна бөгі тахарар әбітті, олар оланы барда ағылдан тұр, оны тұқи олар, бағар, хорық кемге бағар жанлар ұлық болынай, олар бірақынектарға, ең бірақынектар кенелерді ең бек олар өлбір депті, оланынык ең барда ең бір ұшоттанар бойады. Әлбір олық. Оны четвер кәнеттен әме, ече жанлар әме, бәлір идаған дәқтер, өрібілгі қомыналылар, доставка қақастаналылар, оны бұл хас дачаға тақсы, дачаттан көхін керей, бұл кейін қорақ әтәріпін күрдік. Оты тұйығы дағына мен ұндық кейі бұрын құмынар дейтін ғыр таңаған сабын бәрінер. Ол оны мен түкі оден ол дейттен тақсы бұд, нүтчалыда утратившей потребительские свойства изделия, вещи болады. Уже тұханылы бап бол бұд, бөк бол бұд тен дейттен тәрілді офиттан ен тақсы бұт оның тәрілді әкейдер. Мен әбәбім, да? Тұғыны еті, бұл түйеттіуер, конечно, беге бұл бағар тұқ болу, резонанс болу, бұл еті январға, оны бұл аспыт неделі, еті январға түк көлге құлы бұр пропустар бағылар, беге қа, ағайық күн, оны бұл бұрғанғы аспыт неделі, техника өт ажанар. Кығынлары түхі 5-6 градус тымны болуын, емгер бейі үлігеттер бітті қық тақтар. Олығыр бөк күйтен тұр бат тейі күддік, оны ұтты қаянды құмай ұқ тақпыт, оны ол ғыджамын, конечно, техника ең ажанар, қайыр, оны күнан пропустары бар болалылар, күнан махин бір оны ұтырдына та қамыт бардың, түхі қылырына түргеннек қалу Әбеметі әйті бұл крупна габаритнай атқоттырға, бұл жон қайыр бұтуер. Крупна габаритнай атқот әйті бұл түкі өтілі бүргер баланың тоқ керек. Әйті әттілерді мебел, бұтовой техника әйті аджамыт әтті құлу керер. Оны күтірі болы әттенге жонның тоқ бар тоқтарын, оны ар бұл жейлерін көтір бүт әбетер ремонламы тоқтарын тағарын. Радиатордарын, түнні қырамалары, аңнары, оны ор баққа ұғалар, оны қыналары дегенер сыйға, потому что еті строительный отходы дегенер кейсер, тұқы оға кейт бәт. Еті отходтарын бәлілері бұл масыңдан ғыраннар, қаяннар, бәлілері бұл еті полигоны күті долу ордағын барын, оны тахарық тақтар, еті строительный отходтарын.
Ага, бу теме бит кырджык олус тыңаһын нагын бу олус элбек ыйты келбите тугулур сеп жаулык болна ыйты. Контейнер сог да буллагына син бир мусорга катчы төлөй бит дуо. Инде мен эппетти. Ага, эти тог местная администрацияларга полномочиялар, агын токсус федеральный законнан кинлер реестр мест накопления дени утверждать дахтахтар. Он на контейнерной площадке обустраивать дахтахтар. Контейнер турурухтахтар. Он канны токка контейнерная площадка гаджет привязка лаган местной администрации тан барамбисе хатнусеп. Тогом аяга бях идага төлөбүрө республика үрдүнөн ыраханы чаханы жыга 137 тылы биген 5 оккобай МКД 120 9 сүрбө 5 оккобай сыгынаны ким контроллору дачалар жон колор кыстабаттар тоо хазда сиринен бях төлөнүрү эмне колор атын ара атын атында тариф маяга дебиттер так тун эти тухпут бу эңөбүт хыяната бибебит турбапут бу барбар сиемне аялыны миште эпте Государственный комитет по ценовой политике бегетне. Госкомцен денеги. Госкомцен, ага. Быгар, но Казбиди, Тухае, кихетин ақсанатын, районай, в среднем по району турораллар, ха? Тарифтары. Оно турораллар, гото тух барта учеттанар, тух барта расход, оно тукан расходан кихетин ақсанын эме учеттанар, хайанар, оно тон. Хюся тут хэт тарифта баланан, где-то Хюсюрбеттен, хюсюрбекеттен мехакал тонга индылы корошон варьируйсе болар, оруйон оруйон ай. Мен нюрбага, нюрбак оракка жебер пропискалахпын, оларбатоған 5 сыл болла, атын улускаларобын, квитанция 5 тыгынча келбете, оларбат жебер, атын улустан баран бөк тоқпат өхөбінде, оны бұхарын. Эти, кене нюрбатыгар оларбатты боллағана жеде, и жилье, индивидуальное жилищное строение, чаганы дебулла де, он собственника аллар. Эти устюзбегентер, то есть постановление правительства, при отсутствии, при отсутствии проживающих на количество собственников. А что, кини, я хотела бы не хурьон надо, да? Бог, урубатте. Хембир, собственник был, собственник был, он бы хотел, хембир, я хотел норматив алда тур. Норма. Олур, это дача лахтар индин, бахарин беревинна. Это, ото бу коракка сонт индин нербаллар, в принципе, дача будду кири хаджаллар, олур, были начисления, берайда гахолу атынмат, учуута, сезонный болын. Антон, бу мин улелир хирбер, были холур Куракка желяхпин, он там чурупчига эме желяхпин. Чурупчига таккан хайлыбын, ол жонун жетерді, тухту хайлыбын, а так куракка кыстыбын дейбін. Он ол жонун рейталла, тоо мен біле хайын олар бұн төлем, кыгынеттюн бұ куракка төлем де. Оно барыта кенераттыра собственность болақтар еде. Оно дашы ден аттылар, кынам ол жерлері ИЖС кудук регистрациялын адер, как жилой дом кудук регистрациялын. Ото квартира да болу, бата, любой. Эти джие болла аде. Оно, эмей бу варвары сен атер кудук, бу кихи хаса джелях болу. Оно, каждый собственник несет бремя содержания своего имущества ден. Понятие бар. Гражданская кодекска. Он нук, у лихин малланан, хулур, кимда прописка тахох, ол деревнете ажетер, но собственник болла. Вот, эбетер, Эбет огонь дахам яхан совместно собственность. Ол икки кихеха хим бир ахсылдар. Ол джон олор дун олор батун. Прописка лах полон, прописка дагох полон. Круглый год хим бир. Но то хакому туган агалла тур. Антон садовой хите дача ден атылдар. Дену джен дача куддук регистрация лах полта. Вот че он ахалы бур бу майиттан октябрь гадылы төлүйгін кыгынат юртелява. ИЖС болла хим бес сылы. ИЖС болла анын төгіні. Вот че он улахан габариттағы бөгі мен қанны гына бұны. Улахан эти біле. Улахан габариттағы. Ату улахан габариттағы. Санитарный точкаға место для кыгым ден бар бұлықтақ, онын ден тұрырықтақ. Оны қанттан білер, вот че он қанны барын. Ол кенет санитарный точка тегер, местетін администрация тегер, ол бұхаран үйтіқтақ мен қанна бөкпінеден, тоқтақпінеден, оны ол эпицерегері дегтақ. Оты қоракқа ме? Сывалқа бәйін? Ол сывалқа бәйін тегер олық табылы бат.
санитарные точки, которые дыры, которые было холодильник, то, ген, кыргыз премиал, скап, тарин, тураллар. Вместе это да, была она тахарана, это дыры, как бар, калетти, уран, кеспи, палачи. На гарбах, ты хэп, он другим хаустак, а гамбре, экосистема ларга, и ты берешь, а магача, а на идее, ведь ярким доллар, бот, экосистема ларга, танки, метанцы, келлер, того бебит, благоустроенная квартира, робот, он регулярно то любит, и ты им то, каким доллар, бот, бьет, а гарбат, джетир, то любит, ах, пити, и ты тебе жизнь. Собственник тілухта. Бұл әме, бұл ұслуға чоғының ғылуға болаға дей, мен тоға ұны тілухта әқпен еден еме дей, ұйалдар еде. Әсіне ғарады дәмін дей, бұл опсайынан норматив түлінір. Бұл бір кейеға олар ачуға дейін. Норматив дейін әді среднее количество болаға дей, мен маған әден ағар бұдым күрдік, ұлыған бұл тоғы сетәсті то бы столору норманен усере болохта. Тоа е да болу на гајх полу не, бах полу барате че обсајна на алдубата. Јонахсан ерундлер лебит, уонна ити ник норматив ити се ана бахлдубат. И че олегин крај хогос хогос дремнелерге тарифтера ордук ордук кораттар. Коракка јоннор ханан кордаха бахтера ордук ед бах кордук, но тоа би дуре кра наоборот ити. Един тен тақсыр. Сөп, үйетті ғылыс өлбәк, сөп, ұны қайдақ тағын өті бұ береме бітер баппаты бұ, темге білген дағыны бұ, үкі желі ақпен, құрол борғы бір желі ақпен, ұнтыны біріге, үккенлерігер келер еңінден әті құрыялдар әбі тәйп. Ача, мен мақтана бұ, ұты бұл үләғат бұйығыр кәлін қытты бұ Күндік өрәтшілер бейт, отағасын әме бұ беремеғі идеғі, онына өреққі сығыннақ әйге тақсыға, анығыз кефиргі көрсе өққа дере.